Tab sis thaum sib mos tuaj ces tais npib swb tais qaum. Kuv niam sib, kuv tsis tau sib zog tuaj xwb. Tiag tiag os. Kuv yuav tsum swb koj tab sis hnub ib koj nthos tau qhov ib kuv ntshai xwb. Niag ntawd nthos tau kuv ib kuv thiaj li ntshai kuv thiaj li nyoos nws xwb. Yog hais tias, txhais tau tias kuv nthos tau ib koj thiaj tsum, yog kuv nthos ib qho no. Koj pom peb mus da dej nrad, kuv muab nws nrad, ob niag npaj koom kov kuv na, kuv muab nws phoj ntawd ris phoj ntawd cig rau. Kuv yuav nws hle ris nws thiaj tsum tso kuv. Qhov niam Vam Lwm mas yog hle ris niam Vam Lwm quaj, quaj kawg. Kav liam tshuav pom lawv xwb. Txiv laus neb thaij ib nrab duab mas lub sij hawm no tab tom zoo zoo. Koj txiv, thaij ib teg duab tais ntxawm saib no. Naiv rau ib txhais khau siab mas tsis muaj los. Tas txhais koj ntag, hloov tais npib txhais kom ib nyuag ok mas. Es tsuas looj ib teg thaij duab xwb.